gawk ngu sumla naw ai, da i mandan dak let, n dawng n yawt ai, ga law ga la ai, manawn masham ai, pawt sindawng ai lam, shai wa bra wa lam, daw wa hka wa lam, hpung garan wa lam ni hpe hkum galaw mu. Ndai zawn re galaw ai ni gaw, Karai Kasang a mungdan a sali wunli hpe hkam la lu na n re, nga nna tsun shadum tawn da lam hpe mu lu ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni ngwipyaw kabu gara nhtoi manap hta, KBC ganghkau zinghkri hku nna, manap hprim hpram mungga hpe htawn tsun lu na ahkaw ahkang jaw ya majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Dai hpawt, anhte Karai Kasang a mungga hpe jawm madat hkam la lu na matu, Chyum laika daw lahkawng hpe hti na re ai. 1 Samuela laika, daw kaba 18, daw kaji 12, shing rai Yehowa Shawlu kaw nna htawt nna, Dawi hte rau nga nga ai majaw, Shawlu Dawi hpe hkrit wu ai. Matut na, Galati ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, daw kaji 20 hte hti na re. Gawk ngu sumla naw ai lam, mandan lakle amu, n dawng n yawt ai, ga law ga la ai, manawn masham ai, pawt sindawng ai, shai wa bra wa ai lam, daw hka wa ai lam, hpung garan wa ai lam, n su n nawn ai, chyaru nang ai, sawkse lawkle ai hte bung ai lam ni rai nga ma ai. Shing rai galaw ai ni gaw, Karai Kasang a mungdan a sali wunli hkam la lu na n rai, nga nna shawng e tsun dan ai hte maren, ya mung nanhte hpe tsun shadum nga nngai. Matut na, daw kaji 26, anhte kaman lila grang nga nna, shada da jahte tam ai hte, shada da manawn masham ai hkum rai nga ga. Dai hpawt, anhte Karai Kasang a mungga hpe e jawm na la lu na matu, ya sha hti mat wa sai. Mungga npawt Chyum laika daw masum hpe e npawt hkri dun tawn nna, anhte ga baw hku nna gaw, hkrit hpa manawn masham myit ngu ai ga baw hte garan kachyan mayu hku re ai. Myi sha hti mat wa sai, 1 Samuela laika, daw kaba 16, 17 hkan anhte hti dat yu ai shaloi, ndai hkawhkam Shawlu a lam hpe mu lu ai hku re ai. Hkawhkam Shawlu a asak hkrung lam hta, hkawhkam Shawlu gaw grai ram ai re, grai ningtawn ai re, tsawm mung grai tsawm ai re i. Rai timung, shi gaw i, Israela amyu masha ni a shawng nnan na hkawhkam tai ai hta, Karai Kasang a ga n madat ai majaw, hkawhkam tingnyang kaw na shayu la ai, hkrum ai hkawhkam mung rai nga ai. Hkawhkam Shawlu a asak hkrung lam gaw, yubak mara n kaja ai ga shadawn jaw ai kaw, n kaja hku na ga shadawn jaw ai kaw, hkawhkam Shawlu lawm ai lam hpe mung mu lu ai. Karai Kasang kaw na shi matsan dum ai lam hpe hkam la lu na matu, Karai Kasang kaw n kayin wa ai sha, i, kaga lam de shai mat wa lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, Chyum laika kaw anhte yu dat yu ai shaloi, Shawlu gaw shawng nnan shi hpe ndai 1 Samuela laika daw kaba 9 daw kaji 1 hte 2 kaw anhte hti dat yu ai shaloi, shi gaw asak 40 ning ram gaw hkawhkam tai wa lam hpe mu lu ai. Kisha ngu ai i ndai, Benyamin amyu kaw na Kisha a kasha, 10 ning hkring a kasha re ngu hpe mung mu lu ai. Shi gaw shadang sha langai sha rai nga ai. Ahpraw nsam mung tsawm ai, mauhpa, ndai mauhpa amu hpe mung grai shabyin lu ai wa re ai. Israela kashu kasha ni yawng mung, yawng hta e shi gaw grau tsawm dik htum ai wa re ai, ngu hpe Chyum laika kaw ka tawn da lam hpe mu lu ai. Shi zawn tsawm ai langai mi mung Israela mungdan kaw n nga ai. Shi gaw galu kaba dik ai wa re, ngu hpe mung mu lu ai hku re. Rai yang gaw, dai lam ni hpe yu dat yu ai shaloi gaw, shi hkumhprang galu kaba ai, tsawm mung grai tsawm ai, ram mung grai ram ai majaw, shi hpe Israela amyu masha ni a shawng nnan na hkawhkam tai wa re. Rai timung, shi gaw Karai Kasang a ga hpe n madat ai, i, n madat ai a majaw, shi hpe Karai Kasang gaw hkawhkam aya kaw na jahkrat mat wa lam hpe mu lu ai. Shi a myit grai shadang ai, shi myit machyu ai, n mai galaw ai, ngu ai hpe galaw ai. Dai majaw, ndai 1 Samuela laika daw kaba 13 daw kaji 8 hte 9 kaw anhte yu dat yu ai shaloi, myihtoi Samuela hpe n la ai sha, shi gaw n mai galaw ai, hkungga nawng jau ai lam hpe mung shi woi awn galaw mat wa lam hpe mu lu ai hku re ai. Rai timung, shi myit shadang ai a majaw, shi hkrat sum mat ai lam ni law law hpe mung mu lu ai. I, ndai Yuda amyu masha ni a ndai mungdan hpe woi awn ai magam bungli ni hta mung, i shi grai re na, shakut shaja mat wa ai shaloi, ndai n hkru n kaja ai lam ni law law hpe mung shi shabyin mat wa lam hpe mu lu ai. Shawng daw hta shi gaw Karai Kasang shi hpe lata la ai majaw, myihtoi Samuela namman chya ya nna, hkawhkam tai wa ai rai timung, shi Karai Kasang a namman chya ya shaloi gaw, shi Karai Kasang a Wenyi hte shi hpring tsup nga ai re. Rai timung, Karai Kasang a ga n madat mat ai majaw, Karai Kasang a Wenyi gaw shi hte arau sha n rai mat sai. Dai majaw, hkawhkam Shawlu ahkying aten adaw hta, hkawhkam Shawlu gaw, da, ndai standing army ngu ai Israela amyu masha ni a hpyen la 3000 hpe shi gaw woi awn gaw gap wa lam hpe mu lu ai hku re i, lagaw lam hpyen dap ni hpe shi woi awn mat wa ai. Matut na shi Moba amyu, Amon amyu, Edom amyu, Hpilisti amyu, Amalek amyu, hpyen hpung ni amyu myu hpe mung shi gasat dang la lu ai lam hpe mu lu ai. I, shawng daw hta shi wenyi hte hpring ai masha rai timung, magam bungli law law hpe shi awng dang ai lam hpe galaw lu ai rai timung, hpang daw de Karai Kasang a ga hpe n madat ai majaw, i shi hpe Karai Kasang gaw hkawhkam tingnyang kaw na shayu kau ai hpe hkrum ai hku re. I dai majaw, ndai 1 Samuela laika daw kaba 18 kaw anhte yu dat yu ai shaloi, shi gaw ndai Israela amyu masha ni hpe roi rip sha Goliat wa hpe Hpilisti hpyen du i ndai Goliat wa hpe gasat dang ai shaloi, shi a n hkru n kaja ai myit ni gaw grau na i ndai Dawi hpe n ju n dawng ai lam ni, Dawi hpe manawn masham ai lam ni, grau nna byin pru wa lam hpe mu lu ai. 1 Samuela laika daw kaba 17 daw kaji 2 kaw na 11, daw kaba 17 daw kaji 41 kaw na 54 du hkra gaw anhte hti dat yu ai shaloi, Hpilisti hpung a Goliat wa hpe gasat dang la ai hpang e, ndai Israela amyu masha ni i mare shagu na ni gaw, da, ndai hkawhkam Shawlu hpe hkap hkalum tau la lam hpe mu lu ai hku rai nga. Rai nme, hkap hkalum tau la ai ahkying aten adaw hta Israela num ni gaw, da, i madum sumpyi, ndai tingse sumpyi ni dum nna, mahkawn nna, ka nna, hkap tau ai. Hkap tau ai ahkying aten adaw hta shanhte marawn ai ga gaw hpa baw ta nga yang, Shawlu sat ai hkying hkying, da i, Dawi sat ai mun mun, nga nna, marawn jahtau ai lam hpe shi na lu ai hku rai nga. Dai shaloi shi a myit masin kawlawng kata hta shi grai n chyi n mu hkam sha mat ai i. Shawlu sat ai gaw hkying i, Dawi sat ai gaw mun, nga nna marawn jahtau ai nsen na ai shaloi shi grai shi a masin salum kata kaw, n hkru n kaja myit ni paw pru wa, lani mi na nhtoi hta, ndai wa gaw, i, nye a hkawhkam tingnyang hpe kashun na wa re ai. Israela amyu masha ni mung shi hpe grai tsawra ai, da i, Chyum laika gaw ka da i, Israela amyu masha ni mung, Dawi hpe grai tsawra ai. Dai majaw, ndai hkawhkam Shawlu gaw, i, shi hpe, ndai hkawhkam Shawlu gaw Dawi hpe, shi hpe shaga la nna, i, shi hpe, shi na myit masin kawlawng kata gaw n pyaw ai. I, hkawhkam tingnyang kaw dung taw shaloi, Dawi gaw, i, tingse dum nna shi hpe shapyaw ya, dum shapyaw ya nga ten hta mung, shi lang ai nri hte, i, shi hpe galun ai, i, dai ten hta mung, ndai Dawi gaw lahkawng lang lu yen kau ai, ngu lam hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai 1 Samuela laika daw kaba 18 daw kaji 9 kaw anhte yu dat yu ai shaloi, hkawhkam Shawlu gaw Dawi hpe galoi mung sat kau na matu i, ndai Dawi gaw lani mi na nhtoi hta shi a hkawhkam tingnyang hpe kashun na wa re i, dai majaw shi hpe gyam sat kau na matu shi hpe galoi mung sha agyam nga ai ngu hpe, daw kaba 18 daw kaji 9 kaw ka tawn da lam hpe mu lu ai. Dai hpang hkawhkam Shawlu gaw i, shi gaw ndai zawn re, n hkru n kaja ai myit ni du shang wa ai re majaw gaw, shi gaw nat shung ai zawn, manya zawn byin mat ai, ngu hpe mung, Chyum laika kaw mu lu hku re i. Dai majaw, shi a tingnyang hpe kashun na hpe hkrit ai majaw, shi Dawi a ntsa gaw n ju n dawng ai, manawn masham ai lam myit magang, Karai Kasang gaw shi kaw na i, shi hpe jahtawt la ai da, jahka kau ai da, Karai Kasang a Wenyi gaw shi kaw na i, htawt la ai. Dai majaw Dawi gaw da, galoi mung shi gaw hpaji hparat hte hpring ai, i, kai ram ai re majaw gaw, shi hpe hkawhkam Shawlu hpa baw galaw ta nga yang, hkrit ai, shi hpe grai hkrit ai, i, hkawhkam Shawlu gaw Dawi hpe grai hkrit ai. Shi a hpaji rawng ai hpe mu magang hkawhkam Shawlu gaw hkrit magang re ai, ngu hpe Chyum laika kaw mu lu ai. Rai gaw Dawi ram magang, hkawhkam Shawlu gaw shi hpe n ju magang, sat mayu magang, i, manawn masham ai myit ni grai hkawhkam Shawlu kaw e ka-up taw ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, myi sha hti ai ma wa sai, 1 Samuela laika daw kaba 18 daw kaji 12 hta, hkawhkam Shawlu gaw Karai Kasang kaw na i jahka kau nna, da i shi hpe jahka kau ai re, da dai hpang, hkawhkam Shawlu gaw, da i, ndai Dawi hpe hpyen ma 2000 up ai, hpyen bu kaba i shatai kau ai, ngu lam hpe mu lu ai. Hpaji byeng-ya hte hpring ai majaw, shi woi awn ai lam, shi gasat gala ai lam, mahkra gaw grai ram ai majaw, Israela amyu masha ni mahkra gaw, i, shi hpe grai tsawra ai, Dawi hpe grai tsawra ai. Dawi hpe tsawra ai hpe mu magang, hkawhkam Shawlu gaw, i, grau nna hkrit wa ai, ngu hpe mu lu ai hku re. Israela amyu masha ni, Yuda amyu masha ni, Dawi hpe grai tsawra ai lam hpe mung mu lu ai hku re. I, dai majaw, ya ndai kaw ne yu dat yu ai shaloi, hkawhkam Shawlu gaw, i, Dawi hpe shi n ju n dawng ai a majaw, alang lang shi hpe gyam sat na matu shi galaw ai lam hpe, ginjang galaw shapraw ai lam hpe mu lu ai. I, Hpilisti amyu masha ni hpe da lu sat jang da, shi kasha Makaw, Merab hpe jaw sha na, nga na mung tsun ai. I, rai gaw, kaja wa Hpilisti amyu masha ni hpe sa lu gasat yang mung, hkawhkam Shawlu gaw shi kasha Makaw hpe bai n jaw sha sai i. Dai hpang, hkawhkam Shawlu a kasha malu mahtang rai nga Mihkala hpe mung i, ndai Dawi hte tsawra hkat ai majaw, ndai shiga hpe ndai hkawhkam Shawlu na mat ai shaloi i, Dawi hpe lu sat na matu, shi hkawhkam Shawlu gaw grai na kabu taw nga lam hpe mu lu ai hku re. Ngai sha da i, Dawi hpe sat kau na matu, mahkam shatai na matu da, Hpilisti masha ni a lata kaw shang hkra i, Hpilisti masha ni a lata kaw si mat hkra i, ndai hkawhkam Shawlu gaw woi maw ai hku rai nga. Dai majaw, hkawhkam Shawlu gaw hpa baw tsun a ta nga, nang nye a kahkri lahkawng lang ngu na tai nit dai, nga na i tsun ai hku rai nga. Rai gaw, hkawhkam wa da i, nang nye kasha i Mihkala hpe nang ra ai rai yang da, nang i hpu ja hpaga hpa n bang ra ai da, i hpu ja hpaga hpa n bang ra ai, rai timung, nang lama mi gaw galaw ra na re, nga i tsun ai. Hpa baw tsun ai i nga yang, ndai da, Hpilisti hpyen ma masha i, matu n gadoi ai Hpilisti amyu masha ni, marai 100 a i hpyi hpe nang lu la wa jang, nang hpe jaw sha na, nga na i, ndai hkawhkam Shawlu gaw tsun ai hku rai nga. Dai shaloi ndai hkawhkam Shawlu tsun ai ga hpe, Dawi gaw grai na kabu ai hku rai nga. Shi grai tsawra ai Mihkala hpe mung shi lu la na, hpu ja ma n bang ra ai, i, shi matsan ai majaw hpu ja ma n lu ai, rai timung, ndai matu n gadoi ai Hpilisti amyu masha ni a ahpyi 100 hpe, i, lu gasat la jang gaw, i, shi gaw lu galaw na re, nga na shi yin la yau la nna, shi sa gasat ai shaloi da, Hpilisti amyu masha ni 200 a, i, ahpyi hpe, i, matu n gadoi ahpyi 200 hpe shi gasat la lu ai, ngu hpe mu lu ai. Rai gaw, hkawhkam Shawlu gaw ndai Dawi hpe n ju ai majaw, majan pa de i shi hpe alang lang gawt bang dat ai, si na matu, shi a lata hte n sat ra i, Hpilisti amyu masha ni a lata kaw si mat na matu shi hpe gau bang dat ai rai timung, shi gaw galoi mung Yehowa Karai Kasang gaw da Dawi hte rau rai nga ai majaw, shi kaning re ai manawn masham a mahkam lam kaw na rai timung, shi lawt lu ai ngu hpe mu lu ai hku re ai. Matut na, ndai Dawi gaw i, ndai Mihkala hpe shi grai tsawra ai, kawa a hpyen dap a magam bungli htaw shi gaw shanglawm shangsap nga ai re ai majaw gaw i, grau nna shi hpe ndai hkawhkam a, ndai dinghku nta masha rai masai. Dai majaw, lani mi na nhtoi hta da, ndai hkawhkam Shawlu gaw gara hku naw di a ta nga yang, shi hpe ndai ginjang lahkawng naw tam ai hku rai nga i. Ndai daw kaba 19 daw kaji 1 kaw na hta e hti dat yu ai shaloi mung, hkawhkam Shawlu gaw Dawi hpe sat na matu ginjang lam amyu myu naw tam ai lam hpe e galaw ai. Langai mi gaw gara hku ta nga yang i, shi ndai hkawhkam wang kata kaw Dawi hpe sat na matu shi bai galaw ai. Rai timung shi n lu sat ai. Matut na, ndai Samuela, myihtoi Samuela a nta kaw bai sat na matu shi hpe gyam ai, rai timung shi hpe n lu sat ai. Dawi hpe n lu sat magang, shi a myit masin ni gaw n hkru n kaja nat shung ai zawn rai na i, shi grai rai na n pyaw n ngawn byin ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, hkawhkam Shawlu gaw i, ndai Dawi hpe n ju n dawng ai, Dawi hpe manawn masham ai a majaw, shi gade mi sat shakut ai rai timung, sat kau na matu ginlam, ginjang amyu myu tam shakut ai rai timung, shi n lu sat ai sha n-ga na hpang shum gaw, hkawhkam Shawlu gaw i, hpyen majan pa kaw hkala nba hkrum nna i, si mat ai ngu hpe e mu lu ai. I rai gaw, ndai lam hpe anhte yu dat yu ai shaloi, hkawhkam Shawlu gaw i grai i, shi a myit masin kaw lawang kata hta shi hpe ndai ju taw nga i, shi a myit masin kaw lawang kata kaw manang wa ram ai lam, ningtawn ai, byin ai hpe shi gaw n yu ra ai. Manawn masham ai myit, n ju n dawng ai myit rawng ai re ai majaw gaw, shi hpe, shi gaw shi na myit a ningma, ndai hpe, shi na shi shani shagu shi gaw ndai hpe myit let shi gaw, shani shagu hkawhkam wang kata kaw nga taw ai rai timung, shi shim lum ai lam n lu ai sha, shi galoi mung jam jau hkrum nga ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw dai hpawt, ndai Karai Kasang a mungga hta anhte yu dat yu ai shaloi, ndai manawn masham ai myit ngu ai gaw i, grai hkrit hpa rai nga ai. Shinggyim masha ni a myit masin kaw lawang kata hta, tinang hta ram ai, ningtawn ai, lu su ai, tinang hta arawng aya lu ai wa hpe mu jang, n ju n dawng ai myit ni paw pru chye ai. Ndai n ju n dawng ai myit, manawn masham ai myit gaw i, tinang a hkum ting hpe awu asin byin shangun ai i, tinang a hkumhkrang myit masin wenyi hpe jahten shaza kau shangun ai ngu hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, anhte ndai mabyin hpe anhte yu dat ai shaloi i, anhte matu, anhte dai ni sharin la na lam hpa ni ta rai ta nga ta i, manawn masham ai myit ngu ai gaw i, myi hte n mu lu nga ai. Shinggyim masha myit masin kaw lawang kata kaw ip tawn da nna, shi gaw galaw mat wa lata, lagaw lata sat lawat ni gaw, ndai manawn masham ai myit hpe gara hku i, myit kaw myit taw nga hpe hkumhkrang lagaw lata ndai ni gaw dawng pru shangun ai hku rai nga. Dai majaw, ndai hkawhkam Shawlu a lam hpe anhte yu dat yu ai shaloi, hkawhkam Shawlu gaw i Dawi ram ai lam hpe shi mu ai, chye ai i, shi ndai mu ai, chye ai myit a majaw, shi a ndai manawn masham ai myit gaw shi hpe grai nan kraw kata kaw i, kahtet taw nga i, lu sat kau yang she shi myit pyaw ai i, rai tim gade sat shakut yu timung, shi n lu sat ai. Hpa majaw ta nga yang, Karai Kasang a Wenyi gaw Dawi hte rau, Dawi hte rau rai nga ai majaw, Karai Kasang gaw lam amyu myu kaw nna, Dawi hpe shalawt ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan asak hkrung hkawm sa lam hta i, ga shaka ningnan kaw mung tsun tawn da nga ai. Kasa Pawlu gaw Galati hpung masha ni hpe daw kaba 5 daw kaji 26 gaw, anhte kaman lila grang nga nna, shada da jahte tam ai hte shada da manawn masham ai hkum rai nga ga, nga na i, dai ni anhte hpe shadum tawn da lam hpe mu lu ai. Dai ni anhte manawn masham ai myit rawng wa sa i nga jang gaw, dai gaw Karai Kasang a Wenyi anhte hpe jahka kau wa ai, i, jahka kau chye ai. Anhte kata gaw Karai Kasang a Wenyi rawng taw ai hpe manawn masham ai myit bang dat ai shaloi gaw, dai Wenyi gaw kazawt pru mat wa i. Ya dai majaw, hkawhkam Shawlu a asak hkrung lam hpe yu dat yu ai shaloi, shi Dawi ram ai hpe shi n lu hkap la i. Dawi ram ai byin ai i, Dawi ningtawn ai gaw, lani mi shi a hkawhkam tingnyang hpe kashun na wa re i. Dai majaw shi Ndai wa hpe lu gyam sat kau yang gaw, nye a hkawhkam tingnyang gaw grin na re, nga nna e shi lam amyu myu hku sat kau na matu shi shakut shaja ai lam hpe mu lu ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni a asak hkrung lam hta i, manawn masham ai myit ngu gaw grai hkrit hpa rai nga ai. Manawn masham ai myit ngu hpe anhte myi hte yu dat yang, n mu lu ai rai timung, myit kraw lawang kata gaw galaw taw nga i, myit kraw lawang kata gaw galoi mung shi gaw n hkring n sa bungli galaw taw nga. Ndai majaw manawn masham ai myit gaw anhte hpe i, jahten jaza shangun nga ai, hkrit hpa rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang n ra sharawng ai, manawn masham ai myit hpe anhte gaw i, ndai, shara n mai jaw ai, shara n mai yen ya i, Karai Kasang a wenyi hte anhte a hkumhkrang myit masin hpe bau nga ra lam hpe mu lu ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw i, ndai, Galati hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5 daw kaji 20 kaw mung naw tsun shadum tawn da lam hpe mung mu lu ai hku re ai. I dai majaw, gawk ngu sumla naw ai, da i mandan dak let, n dawng n yawt ai, ga law ga la ai, manawn masham ai, pawt sindawng ai lam, shai wa bra wa lam, daw wa hka wa lam, hpung garan wa lam ni hpe hkum galaw mu. Ndai zawn re galaw ai ni gaw, Karai Kasang a mungdan a sali wunli hpe hkam la lu na n re, nga nna, tsun shadum tawn da lam hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hta, dai ni anhte Yesu hpe hkap la kamsham ai ni, Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai anhte Hkristan hpung masha ni gaw, i, ndai hkrit hpa rai nga ai, Karai Kasang hte anhte hpe daw hka shangun ai, manawn masham ai myit hpe tsep kawp shara n jaw ga, i, myi hte n mu lu ai masha a myit masin kraw lawang kata kaw, ndai manawn masham ai myit bungli galaw wa jang, anhte gaw Karai Kasang hte daw hka ra mat na re, i, Karai Kasang a Wenyi anhte hte daw hka ra mat na re, Karai Kasang gaw anhte hpe shaman chyeju n jaw mat na re, dai majaw dai ni anhte asak hkrung lam hta, i, hkrit hpa manawn masham ai myit n rawng hkra, i, anhte koi yen ra, i, anhte sadi na anhte sak hkrung ra nga ai, i. Dai majaw laika langai mi gaw hpa baw ka da ta nga yang, ndai ma ni hpe da, shinggyim masha ni a prat, ndai shawng nnan rai nga, ma ni a prat kaw na da, ma ni kaw nna anhte gaw, ma ni hpe manawn masham ai myit n rawng hkra, i, manawn masham ai myit, n chyu n dawng ai myit, n chye rawng ai ma ni tai hkra, anhte kanu kawa ni, nta masha ni gaw, ma ni hpe bau maka ra ai, lam madun ra ai, ngu hpe mu lu ai. Matut na, ndai manawn masham ai myit ni gaw, hpa baw hte bung ai ta nga yang, ji nu hte bung ai, da i ya, ji nu mung, anhte ji nu gaw manam ai shara, yat taw ai shara, tsu taw ai shara i, manam shagram re hpe ra ai hku rai nga ai i. Dai majaw, ji nu hte bung ai ndai manawn masham ai myit mung da, manawn masham myit anhte kraw lawang kata kaw rawng mat jang, anhte a hkumhkrang myit masin wenyi mahkra gaw yat mat ai da, tsu mat ai da, ji nu hte bung mat na da, i dai majaw, ji nu hte bung ai, i, manawn masham ai myit hpe anhte myit masin kraw lawang kata kaw n rawng mat hkra, i, n mai rawng ai ngu hpe, kasa Pawlu gaw Galati hpung masha ni hpe shadum sharin tawn da ai hte maren sha, dai ni anhte asak hkrung lam hta mung, i, manawn masham ai myit n rawng hkra, anhte asak hkrung lam, Hkristan asak hkrung lam hpe bau nga ga, ngu nna Karai Kasang a mungga hpe ndai hte myi garan kachyan dat ai law, chyeju kaba sai.